Gathi ffeisio i chyroi, gadael i farw ar ôl cig Bryn Fon. Jyst tu allan i bal a wels y neb i ffonio'r heddlu. Wel mae swbl yn ei dilyn, wel dim ots lle eithi. Ond ar ddechrau'r noson y teimlad yn ysgan bod tywi'n neu ddau. Roi cyffuriau'n i ffoc a dona neb yn cadw golwg. A be ddigwyddodd yw ffrin gor ar ôl y ban cynta orffan. Wel, y stori dri gyn fi eithrin gathu bwydo'n rhywiol a mae dillta ti di beiddi. Gen i rhywbeth yn ei cheg sydd yn nad i ddiweiddi. Dos y neb yn dall, dos y neb wedi gweld ti tan apel cyhoeddus ar y teledu. A mae pawb yn trio cofio, trio cofio be ddigwyddodd, ond mae'r cur pen yn ormod. Oh, well, the story.